Yeah, welcome back to the YouTube channel. Cameras, awago munibanchi konse kumene modi. Pakati pano nimeona interview ya Reza Pahlavi anali mwana wa Shah, okay, Shah king wayambilira wa ku Iran, okay, amene revolution inamuchosa inamuthamangitsa, right? So king ameneyu after tanthamangisa anatha ku America. Chabwino muli mosemo mwezi nakhalira kumali ndi mwana ameneyo anapita ku America ali ndi zaka 13, wakulira kumweko, waphunzira kumweko chilichonse. So munthu amene zimachitika izizi zauchinezi iyeyo anaganiza kuona kuti ine ndi kuti chifukwa ndali mwana wa king sindine prince ndi kuti ndikhoza Irani izizi za boma zikachokachoka amene afunira Trump kuti boma lichoke ndikuti neyo ndipita then ndikakhala president kumene kucha. So zapeza kuti kuyambirira iyayi message imene amapereka kwa Trump inali yabwino kwambiri. Anafunsa kuti pa 60 minutes program ineyo akulu tapereka ni uthenga wanu kwa Donald Trump ati ineyo ndanzanga wena amene kunja kwa Irani ndi amene ali mu Irani ifetu kuti zikomo kwambiri Donald Trump popanga nkhondo ndi dziko la Irani. For iyeyo maganizo ake anoti atenga alowa akhangati akakhala president. What is your message to President Trump? My message to President Trump is that I'm here to echo and join millions of my compatriots inside and outside of Iran to thank him for having done and having the courage to do what is not easy, but intervene. And he will go down in the annals of Iranian history as the most celebrated foreign leader that changed the ball game and changed the world as a result. Ngakhale kuti Donald Trump anafunsa za zimene zizi za iyeyu ananena kuti sindoganiza kuti ndi best option kuti iyeyu akhale president because you know it's tough. Ndizovutira munthu kuti sakumudziwa akangofika kumene kuja kwathu akampanga chipongwe. So Trump akudziwa kale bwinobwino za amene governance imayendera, amafuna munthu wakumweko kaye kuti tione kuti panga banja. So anyway, munthu ameneyu after kuti deal ja pamene Trump amayamba kupanga pause anayamba kukhanga kunyanyaula kuzithola banja mukambirana mupangaso pause mukambirana zichana. Iye samafuna kuti zinthu zitheke. Iye nditu anali modzi ndachita Israel kuti tiyeni tiphwasule Irani iye ndipite kukhala president. Anyway, pano ampanga interview akumfunsa kuti akulu muti bwanji takamba bwinobwino nkhani kuza ndi imene mukuzionera zinthu zizi za Trump. Trump akuti basi tudilo yatheka. Iniwe zanu zomuzendisa banja. Akulu aja akuti akwani nasa Trump aja atembenukira. Akuti atidikira akapange tweet kaye Trump amaona zolemba pa Twitter. Tidikira Trump akapange tweet chifukwa zolemba zawo zoyankhula zawo zimakhala zosiyana zimakhala zosusanaso. Not sure if you've heard these comments from President Trump at the G7 today. He said the current Iranian leadership are very rational people. They are nice to deal with. They are strong and smart people. They are not radicalized, and they are looking to help their country. Does that hurt to hear that? Well, I'll wait for the next tweet, which might come in a few hours, because we have seen a pattern of contradictory messages coming out. So I'm not going to judge by every headline that is coming out. Yalakwa. Anyway, tiloweni ku J.D. Vance, Vice President wa dziko la America. Dayenso tumiza message ku Israel. Ma-Israel ambiri kuyambira kabineti mnduna chani aonesa zoti akumpanga attack Trump, akumunena Trump, akumunyoza Trump, akuinyoza America chifukwa chopanga deal imene ndi dziko la Iran. Koma iyeyu iwowa J.D. Vance wauzala kuti mafana mukabineti mwanumu muli anthu oti akuyankhula zopusa kwambiri. Muzithokoza. Inuyo makhala mukupanga nkhondo chani zopanga ndi ma-Americans zida zake zimagwisa ntchito ndalama zake ma-Americans. So it's like a fire now kutulutsa moto. Koma mmene momwe wapatulamo Netanyahu akuti Netanyahu akuti
sakukhudzidwa nawo koma enawo akumankhulitsa kwambiri. What I will say, and this does bother me, is that you have seen people within Bibi's cabinet who have come out and attacked the deal and in some ways very personally attacked the President of the United States. And I guess my message to them would be twofold. Number one, Donald J. Trump is the only head of state in the entire world who is sympathetic to the nation of Israel at this moment in time. And he happens to be the head of state of the world's superpower. If I was in the cabinet of the Israeli government, I might not be attacking the only powerful ally that I have anywhere left in the entire world. And the second message I would give to some of those cabinet members, Bibi, to his credit, has not gone down this path, but to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, 2/3 of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars. The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the President of the United States needs to wake up and smell the reality of the situation that country is in. Thank you all. Irakulu so nkhani imene ilipo pano nditi ndimeneyo dilu ija uku yagawikanisa anthu pakati sizikuyenda. Guys, thank you so much. Malawi cameras.